Pasian tawh kizopna ci uh le. Thudang hi peuhmah lo, a thuthu ngetngut zong hi lo, pilte ta zong kul se lo, Pasian tawh na kizopna pen khatna thungetna, nihna Lai Siangtho simna, thumna biakinn paina. Amen. Biakinn pai zong lim ngaihsut vua guai. I inn ah zong a kingah lele thu ngen leng kul se kei, inn ah na nget loh phamawh hun hong tung lel, i te zan lamte tung zo nawn lo lel thei. Na cina le zong tung, li phiat ngah leng zong tung lo dih lel lai ve. Inn ah thunget khawng pen, inn ah thalak khawng pen batla khol lo ding, pai tangtang ding. Pai zawh lai mah pai ding. Pai sawm le cin pai zozo ding. Pai lo sawm lo na lak leh pai lo tektek ding. Tua ciangah biakinn mah ah Topa phat ding. Halleluiah. Amen. Late 122 sungah bang ci ta? Topa biakinn ah ci uh le, pai ni na cih uh ciangin kei ka kipak hi. A biakinn ah a Pasian phat hi nai lo, a thungen hi nai lo, a Lai Siangtho sim hi nai lo, halleluiah a ci hi nai lo. Koi, nang kithawi nai lo maw, na Lai Siangtho ve, na sumpi ding om na koi, mawtaw koi ah i kithawi teng Topa lungkim ta ing ci zen ahi ve. Amen. Amen. Kikhawm ci uh le. Kikhawm cih pen mi tawh kipawlkhopna hi in, mi tawh na kikhopkhop theihna, i kipawl theihna pen khamitna nam khat ahi ve. Mi tawh kipiang, kikhawm theih lo cih pen ganhing ah zong ngalkhat bek a ve a tangtan. Ka uat gen mahmahte zong a zadah pian duh hiam thei khangin, han laka dawilutpa pen i siate khawngin hong genteh. Mi delh gawp hi cih khawng, amah le amah suang tawh kisun liam hi cih khawng ahi zong, aina, awng gawp hi, puan silh nuam lo hi cih khawng a tampi tak kigen hi maw? Kei Topa in hong telsakna khat om ahi ve. Hih pa dawilutna pen koi ah kilang, a kikawngah a hapak zong hi tuan lo. Han lakah, mi lak vul lo. Han lakah om hi mawk a, mi tawh vul lo. Tua ciangah a kikhawm nuam lote pen mi lak vul lo hi mawk ahih ciangah, na pa hong kikhawm na ci, kikhawm kei e ci lo ding, dawilut e ci ding. Tua bel khauh pai deuh in maw? Mi lakah vul lote dawilut. Tua ahih ciangah amah kia tolom kei. Aina, innkhan sung khawngah ong bambam pung mawkah, hi kei cih khawngte dawilutna nam ahi ve. Tua ahih ciangah kikhawm khawm ding ci vo. Thu ngen khawm ding. Late 133 sung bang ai ta, sanggam bangin pumkhat suakin a omna munah bangci, van dai tui kia Kha Siangtho in na sem a ci ve leh. Amen. Hei! Lai Siangtho sungah Kha Siangtho a kibuangna, Sawltak a lian 2, Sawltak a lian 4, Sawltak a lian 8, Sawltak a lian 10, Sawltak a lian 19, Kha Siangtho a kibuangna tua teng om len lecin, mimal khat tungah kibaw ngei lo, a lom lakah, mihon lakah. Papau a cih khat dai kawmah a din khekhai laitakin Kha Siangtho a kibuai om ngei lo. Lumla khan a lum a naksia dapdap a kha a tang hi om ngei lo. Aina, kikhawm khawm ci vo. Om khawm, phat khawm, lam khawm, tua sungah na kisem ahi ve. Halleluiah. Topa Jesu khomun le ngasa a hawm lai-ah zong a innah lawi innah a puak kawikawi hi ci lo ahi ve. A lom lakah a theh phei ahi ve. Tua a lom lakah om tengin a ne kha in a ngah kha lo teng tawh, papaute no hong pai zo lo maw ci bang kipuak hi zenzen lo ahi ve. Behlap leng maw? Tuan Cingtuan Pimteng paina, Cingdah vei. Tuate zong puak vo cih banga kihawm hi lo. Hih lai-ah a kikhawm zahzah teng Topa Jesu in vaksuk ziau, a dangte van nawn lo. Amen. Topa manna an thakte na nek nadingah a lom lak mah a om ding. Nungah Sia Tha Mung in a gen khat tha ngah kai ve. Sia Lal Note kiangah Aizawl a gen in a, nupi khat kikhamisak lua ci. Zung thu zong bel ngen zo ci. An zong tang zo. Tua no biakinn ah khaini muam lom lak khawng, gilo lak khawng tua. Inn ah kei kia om leng nuam zaw se se se, halleluiah sa, se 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 se. Mi tawh om ciangah ah, ciaman mi namsia sa dede. In kikhawm lo. Kum thum kikhawm lo. A inn ah om. Pasa pa zong pil ka sa. Va pai inn ah, Nu Cing aw, ci pong dih ni. Hong kikhawm in, ci lo. Nu Cing mei aw a na om ahih ciangah, Nu Cing Mua tai tep tawh a meikhuk a mei-am lehla khat tepin a mai-ah koih. Pau lo. Tutu nai lang khitte tua mei-am lehla pen hong muihmuih, hong muihmuih, hong muihmuih, hong mit. A mitteh tep leuleu in am hon lakah koih leuleu. Tawmtawm ah hong am, hong am, hong am, hong am in am suak. Pau lo, tuate ciah. Kha Siangtho in theisak lian. Na kha mit mahmah na ap lehla hang nang kiat na om om leh hol suak ding. A lomlak mah om lete am zaw ding ding hi bawk ai ve. Amen. Kikha mi lum thei ai ve. Tua hi cianga i vek mah biakinn pai zong a pai tangtang cih pen i kizopna lakah a lian pen hi. Amen. I sumpite tua pen i hihzawhna tan zong ci ni in, kihanthotna zong omsak nai dah ni in, tua a lai khat ci ni. Ahi hang i kizopna pen thungetna, Lai Siangtho simna, kikhopna, piakkhiatna, hih teng a loh theih loh, piangthak khat i hih nak leh a loh theih loh. Piangthak in kikhawm nuam kei a cih bang om thei lo. Piangthak in thu ngen nuam lo cih bang om thei lo. Piangthak in la sa nuam lo, singbul banga ding ngenga cih bang thei lo. Piangthak limlim na le khut bengin la sa ding, thu ngen ding, i Khristian nun ding. Mawhna bawl loh ciang hi lo. Tua teng ding Khristian nuntakna. Mangngilh ken, tua tawh Topa tawh na kizopna lenggui hi. Keimah tawh kizop. Ahi nak le bel khangnote Topan ompih ngiat ding hi. Na maban uh limci ngiat ding hi. No a mun hoih a li a tukha naih ciang uh a, hih lai khawngah pen milian na suah nang a baih mahmah, Topa lapsang nang a baih mahmah mun ahih cianga ahi nak guai. Halleluiah. I Topan minthanna tang ta hen.